Bisa. Ni paralu urang 10 urang kini. Ko bang ah. Den ado bang 15 ribu ah. Apo kecek ang, Din? 15 ribu ko nyo, 5 ribu, so, ado salang 5 ribu. Payah lo mambukak. Ah, Lek, urang tibo. Kosong je rumah. Kosong je, ya. Ko isi kah? Galeh ko tu dicaliak ko lai ka cukuik isi ko lah. Ha. Tek jus. Yo, tek jus. Ha. Oh, galeh ko. Kompor alah. Piriang-piriang alah. Alah, lah cukuik. Tu bilo bukak? Ha, tu lah rencana ka bukak hari Jumaik. Tapi karyawan ko alun ado lah, dari Padang duonyo. Ndak bao se dari Padang kamari sado. Baa lo ambo tu kan dari Padang tutuik deh, tapi kalek ka mancari di siko mah. Cari anggota? Iyo. Agak bara urang? Agak barampek. Padusi duo, laki duo. Bencong, bah? Ndak baa, nan penting lai namo karajo jujur lah, itu sajo. Lah, mau bencong. Lah. Laki duo. Padusi duo. Syaratnyo, ah? Ndak ado pakai syarat doh, yang penting jujur, rajin, lah. Ha, ndak ado pakai syarat-syarat doh. Kini cari? Carilah kini langsung. Tapi hari Jumaik buka malam takaja beko. Uang jalan? Uang jalan jo lai. Solok dakeknyo pakai uang jalan jo lai. Ni jauah-jauah tingga, ado nan Suaklaweh, ado nan Sirukam ke. Ah, pandai-pandai lah galek dulu baa caro eh lah. Ha. Kok pai kok jalan kaki kan, lai pai dulu. Juragan, juragan anak. Nan pilik lah dapek. Baa ka cari anggota? Ya. Uang jalan lo, baa dakek sikonyo pakai uang jalan lo, ge. Banyak nah tukang alu nah kalek ka ampek ni. Eh, ko panjang kek kujuang ni nah. Bara basi sakilo kini. Iko nampak bayang ni ko. Heh, katiko awak paralu jo toke ko nyo ndak di rumah. Panjang kiro, weh, weh, ko yo pitih, ko pitih bana, cair ah. Oi. Nga. Wadah. Cari toke padi ang, Din. Padi sia lo? Tapi den pai malambok, patang den mupah malambok, den jua ka toke. Padi udah tu? Ndak padi den, Din. Den pai makan upah malambok padi urang. Padi ni, ni nan padi si Katun. Ado nan mancari toke tadi, kok lai kanyo bali di urang, den sadang ndak bapitih, Din. Depan lah, cari. Cari. Bang, manga siko kah? Cari ka dia lai. Ka manjua basi ko ah. Ang barubah lah lai, Din. Barubah lah iduik ang tu lai. Mungkin iko kang jua kah? Eh, pitih masuak nan paralu. Ka inyak tangan ko nah, ha. Elok-elok salah karajo ni, nan patuik-patuik salah karajo, Din. Yo, kok tahu? Iko kang pong ko. Iyo. Itu ndak karajo ang karajo tu. Andak ge ang pai ka sawah di den. Tapi lah sudah, ka pai cari toke, se lai patang ndak babao den, tu kini babangi deh. Yo kan banyak karajo nan lain, mak. Ko ndak usah karajo ko. Ti ko ndak usah lai. Tu ma den karajo lai? Eh, ang yo ndak barubah jadi urang. Yo, tu ma den karajo lai? Deh. Deh, andeh. Nah. Kamudi ko sen iduik den malakik bisuak-bisuak-bisuak ko gah, ha? Dicari karajo. Ndak ado karajo nan manarimo den deh, ha, sampai kini. Lah bara lowongan den masuakan ka lapau inyak, ka inyak, ka inyak. Ndak jo ado nan narimo den deh. Den caliak bantuak den ndak lah ado kurang-kurang bana den deh. Cu den caliak nan lapau dinian tu ado bukak lowongan ndak salah di den mah. Ko den caliak nan gah. Eh, lah tasangkuik lah sarawa den ah. Ni. Hoi. Nyak lah ni lo. Deh, andeh cek den kok sia, nah cek den kok bamekar lah tadi nah. Indak. Jadi baa karajo ang patang tu? Oh, nan patang tu, yeh. Yo. Tu lah alun nyo ado panggilan sampai kini lah, Demot, ah. Lameh lo ndak karajo, dak? Iyo, nyak puta-puta deh. Banyak san karajo rumah nan den karajo nah. Den nyo karajo kalua tu, ah. Ah, ditanyo ka sabalah kamari mah, tampek wak maanta lamaran patang mah. Ndak ado nyo panggia-panggia deh, ha. Lah 10 tampek nan wak tampuah, ha. Ndak ado nan narimo wak surang alah deh. Ko bantuak di tinggi awak kanai mamut. Iyo nak, Nai? Dak. Tapi kok rancak awak, jan ditanyo lah, awak kan marancak takah tu, putiah barasiah tu ah. Imut kan? Di tinggi wak kanai mah. Muat bara tinggi, Muat? 153 ni bara? 152 satangah nyo. Hei. Cubo lo Da pikia saketek. Den bataga-taga maambiak basi, di mano den ka karajo lai? Patang urang manongkang dak babao den deh. Oh, Din. Awak badan badagok gadang. Ah, rancak gagah. Ah, karajo takah tu. Karajo tu nan ado mampaeknyo. Tu ah karajo namo tu deh. Karajo mancari ado dah, mancari pitih. Iyo, mancari pitih tu nak takah tu caro jalan, caro jalannyo deh, Din. Tu babeda jalannyo nah. Tu ba jalannyo. Kan banyak caro nan rancak. Den kician nak ka apo, malawan taruih san. Hang sia? Sia Pang? Inyo nyo. Namo gadang awak dang. Tu ang Pang sia lai? Apang ni gini namo. Sang ngecek sanang. Lai laku kurusi ang? Den sering bali, apo ni, bali kurusi. Indak, ang mangaleh. Indak, urang tigo lai. Yo di bawah lah, duduak pi awak di bawah. Ndak salah lah, ciek sorang kan tigo tu, ndak dah. Tu ndak bataratik. Iyo, awak di bawah. Kan, ndak, ndak lu. Baru, ya? Ndak, den caliak lai rancak apo ndak. Ah, merek, eh. Duit, ah. Yo, bu tes, tes. Boleh. Ya, angkek, angkek. Angkek, inyo angkek, Din. Mangalah ku di siko, Kang, ha. Angkek. Oh, iyo, oh, lain, aku dah, ya, cak. Ah, lain, cak. Ya, cak. Mesti bali ni dah. Iyo, tu cak lah. Kau cak merek. Ha, iyo, iyo. Ini sasanang ah tadi. Lain cak kursi. Kau alah. Kadai. Ha. Buka kadai ah? Buka kadai baru. Ah. Anakan ni buka kadai ah? Ha, anakan ni nak. Ha, nampak dah desain dah. Ha. Ha. Sia namo? Kamari, ha. Kamari, ha. Iko ba kini. Oh, tu ah. Ha, tu ah. Ha. Lah. Iko, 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 iko. Ha. Di kota. AS. AS ko ado ndak? Amerika Serikat. Ndak, Abang Solok. Abang Solok. Abang Solok. Jaleh AS lah di sekotang. Tu aku nodong bawa-bawa. Nyo cetak tadi. Dia nali yang. Wah, cetak iko 80 ribu ni. Dia minta ti 240. Ha, indak barubah iduik ang, Lelek. Betul sae, tak tu, tu iyo. Indak barubah-rubah iduik ang, Lelek. Jan malu je lah, alah, nah. Ai, caro dia mancari pitih, caro ang mancari pitih kan beda. Dia sedikit bekerja, banyak uangnya. Iyo, nak. Polisi 75 tadi, dia balik. Ruko ni kicing kinyo sapo 135 ciek dah, dah. Ni tu picayo je ka den. Ndak picayo, dek ndak ado kanai lain yang tak tolong, ah, tu ah. Olek. Ha. Ah, idin yang. Bagai karajo yang. Kan den ju, dari sabuik le dah. Ya kan iyo tadi tu, Din. Tu ah, tu ah. Hanyo nak maambiak basi tu. Kan ndak karajo nyo, karajo ndak. Ah. Idin. Rel kereta. Rel kereta apo? Iyo. Kan lu jadi. Akan nyo ambiak, cing. Ke dia lah nyo, tapi nyo fans Real Madrid. Tu rel kereta api kena ambiak. Eh, ang agiah lah ang kabanaran inyo ndak ang bela nyo deh. Yo sado kang ang uruh. Ah. Nak mancilok nyo, kok mangai nyo kan ndak arato ang nak nyo ambiak. Batua lek, kan dan den kicek tu kan bana dek. Rel kereta api tu peninggalan Jepang nah. Kerja nyo ambiak. Japang manjajah awak dulu mah. Kan dak kereta cepat dah tu. Kok kereta cepat je banyak utang ah. Kan dak punyo angku ang tu. Samo ang duo ni. Cak ndak den kicek kang ni leh. Waduh, ndak pakai kereta api dah. Awak guno banyak tu lah. Tapi dia asal lah jadi bisi buruak di sinan tu. Tagaduah caciang dia. Lalu-lalu sangkut-sangkut, adu-adu dah. Adu-adu pulo caciang dia kereta api tu. Cubo dah pikia bana. Ang ndak jaleh dah. Yo, kama le, Bang? Ka mantan iko. Nak nambah nah, nak. Mantan? Ah, namo karajo. Karajo ah? Ah, ya, deh, dah, dah, tu. Karajo ah? Karajo dia di Sekotang ko. Di ma? Alah, payah, Den. Kama? Payah, Den. Lah. Bawa kursi. Ah, bawa kursi. Yo, ciek-ciek dah. Yo, ciek dah duduk. Singgah, ya. Eh, syuting. Di ma, Bang, buek karajo, eh? Hah? Hah? Lai sabana kan, di ma kah? Tanjuang Paku. Di Paku, di Paku kima tadi? Yo, ko tolong lah, Bang, ko ciek, ah. Hah? Kuah. Ang ka karajo ndak? Nyo pek sajo. Kadang aja mari lang deh. Sabana, Lek. Jadi baa kini lai ni? Ah, ndak takah tu dah. Kawanan Uni ka lapau mungko ni ciek lah. Wak pai bali sunu lobak. Kawanan ni ciek. Siko. Yo, Bang. Yo, tunggu dulu, ha. Ha. Ah, samo se karajo ang jo bantuak ang. Ha. Tak salasai. Duduak lah, lai banyak nak carito ang. Ha. Nyo kiko ah. Karajo kan nak apo wak bergerak di bidang dagang. Karajo kini ko, eh. Iyo, manggaleh, ya? Bukan manggaleh. Iyo. Jadi, ado beberapa syarat yang harus dipenuhi. Namo basarek lah karajo. Kan ndak masuak kantua deh mah. Nyo lain presiden, lain aturan, Jul. Lain lah presiden awak tu, lain lah aturan dari apo, ketenagakerjaan Indonesia ko. Kalau dulu mintak karajo, yo bisa. Dah, buliah karajo, ciek. Sah. Tu a sareknyo? Kalau nan kini ko, ko sareknyo, ko dek gaji gadang, eh. Gaji gadang, kok sakik ang bako ang dapek apo? Oh, dapek tunjangan. Ha, ada, masuak rumah sakik ang dapek lah tunjangan. Jadi, sareknyo kalau nak karajo ang sinan, eh. Oh, ijazah SD. Ha. Ijazah SMP, ijazah SMA. Ah, tu ah, cik Uda tadi leh. Surat kelakuan baik, surat izin isteri. Ah, tu ke surat apo, sertifikat tanah kok ado. Ha, nyan jo. Pakai sertifikat ke? Gaji gadang. Libur ang nyo gaji ya. Ateh lah pado pagawai ni. Ah, nyo karajo ampia samo jo P3K lah. Paruah waktu. Paruah waktu ko mukasuik satangah hari ang karajo tu. Satangah hari? Senja ang masuak tu, bako jam 12 malam lah sudah karajo. Jadi sakotang tu. Kok lai namo ang, eh. Kok lai ado sarek-sarek tu, eh. Makan dek inyo, Bang, makan. Tapi ang karajo untuak cari makan. Oh, makan dek awak, eh? Makan tu iyo, makan kalau di rumah, ang makan sinan, Bang. Iyo. Tapi kalau sinan ang karajo, dek makan. Oh, lai. Ni gitu, ah. Elok ati sakotang tu. Kotang sinan anjiang nak makan, tigo ikuik dah nyagih nah. Dak karajo anjiang sinan. Nasi labiah nah. Itu nasi labiah, itu iyo. Yo, kalau elok namo deh. Kalau ndak ado, sarek-sarek apo? Mangarati silang. Ngarati bagah. Yo, pi urang dalam, eh. Tu, iyo lai bana bisa. Ni paralu urang 10 urang kini. Ko bang ah. Dia ado bang 15.000 ah. Apo kecek ang, Din? 15.000 ko nyo, eh, 5.000 so, ado salah 5.000. Ang bagaji sinan ka bajuta-juta bako tu, ang ambiak teh 15.000 ko, rancak kanakan den bawa, eh. Den ko dek ado ang mah. Kanakan den bara banyak dah ang kah. Fabrik, panja, tu ndak karajo paja tu. Tu bara sarek, bara. Baru nawek deh, cak itu den bawa. Bara apo, eh? Ni bara? Yo, kalau namo ang palicin tu, 300. Surang urang. Masuak ang bisuak karajo. 300. Den ndak. Ko baik, paliang baik pendaftaran siang bako ka uda tu 200 leh. Oh, den. Ang ka bagaji sinan belasan juta bako. Ka kayo ang sinan. Nak urang sinan anggota inyo se patang lah. 2 bulan karajo tu ah. Alah tabari Pajero second ni. Yo. Yo. Yo, rancak tu. 2 bulan karajo dari sakotang. Tabari Pajero second ni. Jangan cari, Din, Din. Ni bara surang tadi? 300 lah. Den padiri den tujuah dia. Pado tagiliang namo urang banyak tu kini. Den bisa mancampan urang tu. Sini, Din, Din. Iyo, iyo, baduo lah mancari ah. Ko iyo nanti siko. Deh. Eh. Kok terlonsong? Terlonsong yo. Terlonsong, Bang. Kuah, kuah. Kau ikut je lah sabana nak. Hah? Dia langsuang tarimo, bilo malam, bako malam sakali. Kuah, karajo. Kau duit dia lah. Hah? Kan nak karajo sampai pitih dah lah. Dia salah. Kado. Ketek dia salah ni. Lah. Kecil dia kado rumah gitu. Eh, dia ku niat dia manolong, saya nyegah lah. Iyo, kau kan pasti dia karajo kau. Iyo, awak kan mangingat manimbang. Ah, tong, tong. Kalau dia nyimpik. Cek dua tigo. Nyo butuh anggota kini 15 urang nah. Untuak kasir baduo, untuak barista baduo, 15 urang sabana nah. Iyo. Ah, cuma bako, urang daftar banyak, banyak daftar, Jul. Tu caro ranking ko, bah. Iyo. Nah, nanti, nah. Hah? Agi sakode se urang tu, kuaso nah tu kode kalek tu. Kode kalek tu, masuak ang karajo kali ni. Deh. Yang bilo mulai karajo, Bang? Kini ko nak ka sinan, ang ka sinan, ang. Ang kecek sen, den suruah kalek mari, yo. Yo, mancaliak sampek dah. Yo, pokoknyo potong di uda tu pokok dah. Yo. Ha, yang yo jujur-jujur karajo sinan. Iyo. Ndak ado den ndak jujur salamo ko, lelek. Tapi den nan acok nan kicik. Eh, Pak Dewan se tapakiak, jang. Piang lah, ang itu Pak Dewan lah. Tapakiak Pak Boy, jang, ah. Ilo daman. Oh, iyo, pailah mandi ka rumah lai, pakai sapanjang ko ah. Ih, keko lalu. Iyo, tu batanyo lu. Barasiah muko ang tu, pai basuah baru ka apo ko ang tu dek den. Ah. Basuah muko ang lu sikit, buang sikit. Deh, deh, deh. Baru sikit. Mantuak-mantuak dengan labok tu, ang bawa ndak ka laju. Oh, jadi ang bawa ko. Ah. Alah. Ko sabana nak? Sabana dah. Nah. Nuah ka masak je saketek. Dia nak mandi tu dah. Iyo. Samo nyo dia ni, ko baju dia nak pandang rancak nyo sudah tukar lah baju tadi. Pengangguran mah. Pengangguran karajo deh masa. Caliak lah sabanta lai. Iyo, caliak sabanta lai. Juta-juta gaji dia masa. Barang sa. Kareh bon pengangguran, alun karajo lai. Alun karajo lai. Pai puta-puta, iyo. Indak. Pai ma? Bali samba nah. Bali samba dah. Bali samba. Dah ka ma? Kado ka pai ma, karajo sih lah. Di ma karajo? Ado lah. Ado lah tadi. Iyo. Ndak ado ke. Eh, ya lah, den. Kato lah dah. Baliak dek. Tadi kalek ngiwir yang karajo. Lah. Ah, tu lah jaleh nah. Banyak tambah. Ndak kado ke tu doh, ndak kado. Karajo sakali ari. Iyo. Oi, jadi sabuik ka inyo nak karajo. Ndak usah. Gaji, bah. Gadang lah. Bajuta-juta. Bara jam karajo? Sakali ari. Ah, satangah ari nyo tu. Lah. Pai ciek. Eh, ndak usah, ndak usah. Oh, pai ciek. Ndak usah. Oh, pai ciek. Pai ciek. Yo jan pai lah, lai. Pai bali samba, lai. Karajo sakali ari. Di ma tu ni? Gaji gadang. Iyo. Ma tu yo? Wak turun nyo beko mah, tapi wak pai bali samba dulu. Bali samba lu beko, wak cari nyo liak dak ni. Alah, alah. Ciek, duo. Yang gitu dah, 600, 700, 800, 900. Bang, bang, bang. Aduh, nampak Da Panjul di, Bang. Hah? Da Panjul samo Idin tadi. Nyo pai mandi. Ka rumah aja ya. Indak, nyo ka pai karajo cek nyo tadi. Iyo, nyo pai mancari karajo. Iyo, bana tu. Bang cari anggota karajo kini, Bang. Masuaklah kami cek, Bang, ah. Aduh, kami alun dapek karajo lai. Alun dapek karajo lai? Alun. Mau dapek ada? SD. Bara tahun SD? 13 tahun. Ah. Sah? SMP. Sampai SMP sekolah, eh? Alah, jadi nah, nan penting awak pandai mambaco, awak pandai barituang, alah nah. Matematik lah pandai? Hah, santiang bana mah, Bang. Jan salah-salah, Bang, lai. Ampek tambah ampek? Ampek tambah ampek lo tanyo. Sambilan dak? Ampek tambah ampek, sambilan. Ha. Iyo. Tujuah tambah tujuah? Tujuah tambah tujuah, 28. Ha, iyo cocok di kasir. Emang iyo, Bang. Ah, turuik kadai ko. Kadai nan di ma? Kadai nan di Janjang Paku. Nampak picok lamo. Cari anggota nah. Ah, deh. Deh, mandi nan deh. Deh, deh. Deh, deh, deh. Jam bara kami ka sinan, buliah kami mandi lo lua. Atau mau di iko san? Mau di itu sajo lah. Bang ka lapau dulu. Deh. Deh. Lah. Deh. Ade. Eh, nak karajo, yo. Sobok sinan ko, Bang. Yo. Siapa lamo? Sapaneh matoari sadingin hujan babasah. Ah. Kursi kurang tadi mah? Ko ha? Oh, iyolah. Cek kau ndak bantan yang kurang tu. Tigo kurang kursi. Yo, pitih lah bagi lunas. Ha, kursi ndak tibo doh kurang. Yo, saban. Tapi ndak tamuak di oto tadi deh. Oh, iyolah. Salah. Kau mandi oto kah? Yo, jana kau mancuci ya. Jadi cuci kah? Jadi, pek lah. Oh, dia mandi pulang situ. Ah, mandi lu pulang lah dia dan cuci lai. Eh, tadi bang kan apo? Tolong cari anggota. Lah ado tu. Eh, dapek baduo dia nak lah. Lah dapek baduo. Lain namo-namo karajo sen. Padusi baduo lah. Padusi duo lah, dia ampek ah. Ampek bang. Oh, bisa. Kau yang kamari ko nah. Kau yang kamari ko. Ya. Ai suruh tamu den sakolah. Deh, ni muko dia nak kamari ko dah. Oke, oke, siap. Iyo nak kamari ko dah. Tangguang ci oto kini malah jam bara hari kan. Ah, ndak, lagak kawan ci oto den tu lah balu den jadi. Ya, pilih ndak ka kamar-kamar. Ayolah, beko den cuci lah. Pulang lalu. Lah. Yo. Beko jam bara tibo urang tu ka? Sabanta lai kamari nah. Jadi siap. Ni memang si muko je, eh. Iyo, iyo lah. Pak. Yo. Ah, dari ma ko? Kami dari lakang tu, Pak. Ah, tu? Kecek Bang Kalek tadi nyo suruah kami kamari, di siko ado lowongan karajo, cek lah. Memang iyo ado lowongan karajo siko? Pas bana kami baduo, Pak, ah. Ah, den lah izin dek laki tadi pai kamari? Alun balaki lah doh, Pak. Oh, alun balaki doh, gadih doh, eh, ni. Rancak bana mah karajo siko. Ah. Tarimo langsuang ka, Pak? Yo, bisuak langsuang masuak karajo dia. Oh, ado baju seragam, Pak? Ado, tananglah, ado baju seragam bisuak. Masuak jam bara, Pak? Masuak jam 3 yo. Pulang, Pak? Pulang jam 2. Oh, malam? Yo. Deh, ndak baa doh, Pak. Yo. Berarti bisuak kami kamari liak, Pak. Yo, siap. Lah tarimo langsuang, Pak. Yo, tarimo lah. Bisuak kamari liak. Kasih deh, Pak. Yo. Nah, elok-elok jalan pulang. Yo, Pak. Ah, ndak baa, Pak Deko, dah ado muko se basi. Ko dia nah, dia tali tagak tali ah. Oh iyo ah. Adi sakotang ah. Inyak manggaduah lo dah. Ah, siko ado. Ah, iyo ko ah. Oi, ado siko. Siko manggaleh siak. Ah, ni urang ado ni nah. Ni nah. Dah lah. Dah. Ah. Aku tu, Din. Aku tu. Din. Aku tu. Aku ah, adi sakotang. Adi sakotang dah. Ah, manga preman kau? Dah tanyo ciek dah. Nan adi sakotang mah ado nan punyo oto. Mano nan punyo oto? Ado nan punyo mah. Oh, dah. Oto den ko ah. Ka manga ko? Udah lah punyo. Nyo suruah dek Kalek pai maanta uang pendaftaran dah. Uang pendaftaran lah. Untuak karajo. Karajo. Karajo ndak ado pakai uang pendaftaran doh. Asal karajo rajin, bujur, lah itu se nyo, ndak ado pakai uang pendaftaran doh. Jadi, ndak ado pakai ko dah? Ndak ado doh, nyo alua kalian dek Kalek tu mah. Pi langsuang tarimo se nyo pakai pitih. Indak ado pakai uang daftaran, yang penting kalian jujur, rajin, datanglah kamari, karajolah jo ambo. Di, lai bisa kami karajo duo siko? Bisa, langsuang karajo. Di pitih ko? Ndak ado pakai pitih doh. Lah. Di, ndak deh. Nyo alua dek Kalek mah. Lah. Lah. Dek! Oh, dek! Ko ndak ado carito deh, Din. Ko bulek Kalek ko dek awak, bulek. Pitih den utang. 300 pitih cek den, Din. Iyo, alua se dek Kalek.